gar-aneɣ alamma d ass n 13 yennayer 2016, neɣ ass wis sin n yennayer amaziɣ, tafaska tis snat Tamemt n Leqbayel, d tagnit anda tzemrem ad terzum wid iqerben ar temdint n Tizi Uzzu, ad testeqsim wa d-taɣem lɣella useggas-agi. Ayagi yettili-d deg ubraḥ i d-izgan zdat usalay neɣ le musée n temdint n Tizi Uzzu, neɣ axxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu. D tagnit i d-nfures anda d-nesteqsa yiwen gar wid i d-yekkan i tfaska-agi-ni, i iqeddcen di lḥirfa-agi-ni, ad s-id-nsel. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ṣṣabun-agi-ni s tamemt. La propolis, voilà. S wacu i s-txeddmem akk i tura? La soude. Hein? La soude, le pollen. Le pollen, la propolis, la cire d'abeille et la soude qui sera avec l'huile d'olive. Acḥal i teswa yiwet akka am takini? 10 000. 10 000, ah? 10 000, ah. Artisanal, produit artisanal. D acu i lfayda-s? Lfayda-s, lha i la peau, lha i les acné, les points noirs, les fissures de la peau, l'eczéma. Ah oui, hein? Elle est très efficace. Mi ara tessardeḍ yes, ad tessardeḍ yes, ad teqqimeḍ 2-3 minutes, que la peau elle absorbe, u mbeɛd ad taweḍ ad tessardeḍ. C'est-à-dire, le miel déjà, c'est un cicatrisant. Même avec la chirurgie moderne, déjà, ṭṭebbat akk qqaren-d, ma yexdem l'opération yiwen, yelha mi ara tessardeḍ tamemt. Tamemt, tamemt. Alors, ça, la propolis-agi, la propolis, c'est un produit, les abeilles, déjà 400 composants ont été déjà identifiés. Atan l'efficacité. La propolis, l'efficacité-ines, atan. Telha, atan, iɛmel ɣef lxalaya saraṭaniya, telha i le cancer, Allah yesṭerna. Elle empêche même les cellules, isem-is le développement du cancer. Ah oui, hein. Telha mliḥ. En même temps, c'est un cicatrisant, telha i l'esthétique. Le visage et tout. Nwala akka dagi. Txeddmem ara aṭas imdanen. Amek? Non, non, wagi c'est un produit artisanal, nxeddem kan ma nxeddem les foires, nxeddem la quantité. Ah oui, hein. Ah, bien sûr. Déjà, mačči d lḥaǧa industrielle, neɣ lḥaǧa. Ma nxeddem les foires, nxeddem des petites quantités. Qui on n'arrive pas à produire beaucoup. Lḥaǧa, parce que lḥaǧa, voilà. Déjà, même la cire, avec le désoperculé, ma nxeddem la récolte, le désoperculé, le miel, s win i nxeddem wagi. Donc finalement, tout se transforme, rien ne se perd yid-wen. Amek, par exemple? C'est-à-dire, pollen, tamemt, bien sûr. Ayen akini, la cire, les produits, les abeilles, c'est des produits esthétiques. Ulac akk d acu yettruḥun deg-s. Non, non, non. La, c'est l'huile d'olive, on le mélange avec la soude. Oui. La soude, c'est la pierre. Tkecmeḍ l'internet, ad tafeḍ la soude. Absolument. C'est la soude, c'est dawa, l'huile d'olive, ad tt-nessexleḍ. Ad tt-nessexleḍ. Déjà, ma nxemmeḍ akka l'huile d'olive akked la soude, ad teǧǧeḍ akkenni, aferwa. Aferwa. Une fois nxedm-itt, ad s-nxedm le miel, le pollen, la propolis, kulci, aferwa, ad tt-nexdem. U mbeɛd ad nxedem, c'est des moules akka. Oui. C'est difficile, ur yeshil ara. On n'arrive pas à produire beaucoup. D'ailleurs, même lɣaci ufan ar ɣur-s, hein. Ufan ar ɣur-s mliḥ. Par rapport les savons-agi chimiques et tout. D acu i tettproduim akk, les produits nniḍen i tettproduim kunwi? Le produit, nexdem plusieurs produits. Avec le professionnel qui pratique la transhumance. Nexdem le miel de jujubier, le miel de jujubier, la région de Birri, Sḥari, Leɣwaṭ, nxeddem daɣen, nxeddem l'eau forte. Le miel d'eau forte, baki sera vraiment d'Aflou. Aflou, la région d'Aflou, tesɛa Brida. Donc, tettawim ar dinna. Tettawim, avec le professionnel, ceux qui pratiquent la transhumance. Qu'est-ce qu'on appelle la transhumance? De transhumer d'une région à l'autre, d'une région mellifère à une autre. Anta i d la meilleure période de la transhumance? Non, les transhumants, c'est à chaque période, ouais. Ouais, hein. Même la période de mesure. Sangata, s adrar. Les forêts. Ma truḥeḍ s Asfur, ma truḥeḍ s adrar, truḥeḍ toutes les régions de la Kabylie, il y a des régions riches où il y a la bruyère. Axlenǧ. Axlenǧ. Là, ça vient le mois de mars. Umbeɛd, c'est le mois de mars. C'est ce qu'on appelle, chaque floraison, c'est la date de floraison. Oui. Umbeɛd, c'est du mois de mars jusqu'à le 15 avril, là, il faut que la lavande, la bruyère. Umbeɛd, nruḥ l'oranger. L'oranger généralise le 15 avril, tu le généraliser. C'est ici, la déjà. Umbeɛd, la toute fleur, là, à partir du 1er mai. Oui. C'est la toute fleur. Le jujubier, là, à partir de la fin mai, juin, juillet. L'eucalyptus, là, à partir de juin, juillet. Il y a plusieurs qualités, plusieurs plantes, il y a plusieurs... Voilà, tak ṣaḥa. Mais umbeɛd tkerrum imekwan-nni neɣ? Ah, nkerru, nkerru, obligé, oui, nkerru. Timura irebḥen mačči nkerru, nkerru. Timura irebḥen pour la pollinisation, d winna, d bab n tebḥat ay ikerrun iṣurdiyen. Dagi Allah ɣaleb. Normal. Dagi lɛibad wwḍen ara ad ẓren cci-agi, ur sɛan ara leqniɛa daɣen. Am akken qqaren, nekni nxeddem ayen lmejhud-nneɣ. Am akken qqaren. Nxeddem lmejhud-nneɣ. Tagi le miel d'oranger, tagi texdem 75 000. Le kilo 300 000. L'oranger beaucoup plus, les enfants. Les enfants. L'eucalyptus xeddem 400 000. Attan l'eucalyptus. L'eucalyptus attan. Attan. Voilà. L'eucalyptus xeddem 400 000, akka 100 000. 250. Voilà. Tagi le chardon, le miel de chardon. Le miel de chardon, tagi txeddem 300 000 kilo. Voilà. C'est l'efficacité du produit. Nniɣ-as kan, lḥirfa-agi, ça va, trebḥem yes, ça va, teffeɣ fell-awen? Tura, acu i k-d-yenna? Ttɛeggic, ça va. Axeddim, l'apiculture, qqaren-ak chacun son métier, les vaches seront bien gardées. Ɣas des fois d-nawi, des fois ulac. Avec la sécheresse, avec le changement climatique, le réchauffement climatique, on a beaucoup de pertes. Afellaḥ, lukan tiḥsbu tizerrara, akken qqaren, vraiment. Alors, nekkni, il y a des risques. Les risques, nettrisqui sur les chaleurs, nettrisqui sur les inondations, nettrisqui sur isem-is, l'aménagement des cycles, ma ara nruḥ ad nestijwa dinna, ttakerna. Comme i lehlakat, d acu n lehlakat i yettabaɛen akka tizizwa? Amek, d acu i yettabaɛen? Lehlak, ma Lehlak, aṭas n leḥwayeǧ, la varroase, la loque américaine, la loque européenne, la fièvre caune, il y a beaucoup de maladies. Yesɛa ddwawi-nsen. Llan ddwawi, malgré tout, mais déjà l'abeille tura, elle résiste pas au climat. Oui. Et de plus en plus, l'abeille perd le nord. Elle perd le nord. Voilà, et merci. Tanemmirt. Ad Rebbi. Nesteqsa-d diɣen Mass Remḍan Ladawri, imḍebber n uḥric n tfellaḥt deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, neɣ l'APW, ad s-id-nsel. Alors, tagi, donc, tafaska tis snat i d-nexdem, rreḥba n tamemt tis snat, ideg i d-newwi ifellaḥen imeqqranen akk di la wilaya-nneɣ, wigad, acu mi neqqar imeqqranen, ce sont les gros producteurs, wigad ixeddmen aṭas n tamemt. Iswi amezwaru, amenzu, bac ad zenzen la production-nsen, donc c'est économique. Wis sin, ad d-mlilen nitni d les apiculteurs imecṭaḥ akkagi bac ad ḥefḍen fell-asen. Wis tlata, akken ad nejmeɛ akk les acteurs de la filière, akken ad yili quand même la production de miel di Tizi Uzzu, ad tesɛu un impact économique, ad tekcem di tdamsa n Tizi Uzzu. Tafaska tamezwarut i iɛeddan, d acu le bilan i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ? Alors, tafaska tamezwarut, ilaq ad nẓer belli ça fait 20 sna-agi, qbel ad naweḍ ɣer l'APW, s Aseqqamu Aɣerfan, i qqaren-as ad nexdem la foire, la foire, la foire. Lḥemdullah, asmi d-newweḍ, nefka-yasen afud i yifellaḥen-agi, parce que aṭas seg-sen d ixeddamen, neslal-d tamenzut. Donc, bac ad nexdem le bilan, le bilan nexdem-it aseggas iɛeddan, c'est un bilan très positif. Ayen, axaṭer nessufeɣ-iten-id si ɣur tafat ifellaḥen-agi-nneɣ. Nitni, acu i xeddmen zik, ttruḥun dewwren akk di Lezzayer, xedmen la foire n Wehran, xedmen la foire n Ɛennaba, xedmen, ttawḍen alamma d Wad Suf. Or que nekkni dagi ur nesɛi ara rreḥba. Aseggas iɛeddan nexdem-itt-id, aseggas-a tis snat, ncallah d ayen ay ikemmlen ar zdat. Tanemmirt-ik. Ulac aɣilif. Naɛam. Akka. J'ai pas manqué. Ihi akka, tamment deg-s ddwa a wid ur neẓri, tettwadker-d ula di Leqran deg wawal n Ṛebbi. Belqasem Muḥend Saɛid, i Kabylie News Télévision.